Доброго дня, мене звати Андрій Назаренко, я приїхав з України. Коннічіва, Назаренко Андрій, тому що масу Україна, крема ерімашта. Меня самого дозвучит, что мой маска не гадцу, ни джио, ни чи, ни роща, ва, Украина не дачта, дзен мен сенсо очень как и машта. Кону сенсо не отова, хигай, у китана и катава историю мой и масан. Вот еще ну бай, мол, джибунга, джибунну гакку, мол, хакай сара, тащи мои машты, джиккану то найта темону, мол, чук сэцу мисайру гата, те, это, хигай, у кита и маса. Има, сен манин иджу ну ката, га, нан мин дочте, нан мини на разару и накунат, те, сону чива, ропяку манин га, кай гай ни и кимаса. Има, Украина, да, уктору кото, ва, кеште, танин гото ни, омутова и кинай то, тащи ва, кангай то, римаса. 日本もいつ戦時になってもおかしくありません。国際情勢がすごく急速に変化する中で、ウクライナは今までどういう道を歩いたのか、どういう失敗を犯したのか、そして日本も同じ道をたどらないためにはどういう対策が必要なのか、それについてお話ししたいと考えております。どうぞよろしくお願いいたします。